Zai táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Yián Suratus Shuarar 7 lombor dorosor 4 lombor kilip. Lofzi torjoma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت عاد المرسلين. كذبت, inkar goijjé, koume Ade, المرسلين, rosul ókkolore. إذ قال لهم, zettót mazé hoiyé, لهم, e koume Adore, أخوهم هود, e koume Ador e nosobi bái Hud alaihissalatu wassalame, ألا تتقون. Kiyólla tuáñra hóde Allaré no dhoródde? Kiyólla tuáñra Allaré no dhoródde? Yáni Allahu subhanahu wa ta'alar ebadot. Allaré dhoronor mani Allaré ebadot gorón. Tóile Allar ebadot no gorér, Allaré no dhoronor mani óilde ki, Allar ebadot no gorér, mucrik ókkolor ebadot gorér. إني لكم رسول أمين. Hóde becók aññí tuáñrálla bóli رسول, uggúa rosul, أمين, amanot wala, amanotdar. فاتقوا الله وأطيعون. Toi dhoro Allaré, Allaye ziín goittó hoiyé híin goró, Allaye mana goijjé dé híinottú basi táko. وأطيعون. Tóile rosulor ki goró? Etaat goró. Rosulor etaator mani óilde ki, rosule ziín amor goijjé, íin modin solo, ar ziínottún mana goijjé, íinottún basi táko. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. وما أسألكم, ar aññí no magir tuáñrattú, عليه, e toblig gorídde tobligor uore, من أجر, hono ajor, hono ujorot, إن أجري, añár ajor no, yáni añár ajor no, إلا على رب العالمين, kintu Robbul Alaminor uore, Robbul Alaminor hañsé. أتبنون بكل ريع آية تعبثون. أتبنون, hóde tuáñra bano, بكل ريع, aksor usol usol zagar mazé, آية, nicáni ókkol, تعبثون, ziín tuáñra kélkudor mazé fori asó. Yáni befaida ham ókkol tuáñra ki goró? Goró. تعبثون, ziín loiyóre tuáñra ki kélkud ókkol goró. وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون. وتتخذون, ar ki goró tuñí? Bano, مصانع, e fanir mozbut dhoóñr dhoóñr hóuj ókkol, otóba mozbut mozbut emara, otóba mozbut mozbut killa ókkol, لعلكم تخلدون, taáke tuáñra hámica hámica táibolla bóli. Otóba لعلكم تخلدون, e tuáñra acá goró de hámica tái faribá de yíanor. وإذا بطشتم بطشتم جبارين. وإذا, ar ze woktót, بطشتم, tuáñra dóro, بطشتم جبارين, tóile tuáñra zalemana torika loiyóre dóro. Zalemana hálotor uore tuáñra dóro de zalemana hálotot. Tuáñrar dórar ziyán hálot asé, yían óilde ki zalemana. فاتقوا الله وأطيعون. Hóde tuáñra Allaré dhoró ar Rosúlor etoat, hóde añár etoat goró. واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون. Ar dhoró uá zátore, zibáye أمدكم, tuáñráre modot diyé, بما, uá cizor sáñte, تعلمون, ze cizoré tuáñra bála gorí zano. أمدكم بأنعام وبنين. أمدكم, tuáñráre modot diyé, بأنعام, coupaya ókkol loiyóre, وبنين, ar fuain ókkol, وجنات, ar bagiza ókkol, وعيون, ar cacma, kuwa ókkol. إني أخاف عليكم, hóde aññí dhorair tuáñrar uore, عليكم, tuáñrar uore, عذاب يوم عظيم. Tuáñra zodi ce Allar cúkuriya nogoródde óile, dhoóñr ekkán dinor azabor. قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين. قالوا, e koume Húde hoiyé, سواء علينا, borabor, سواء maana óilde ki borabor, علينا, añárar uore, yani koume Húdor uore, أوعظت, hóde tuñí waaz goró, أم لم تكن من الواعظين, yáto tuñí waaz goríyar bútottu noó, yani waaz goró otóba nogoró, waaz zaniyóre goró otóba zaniyóre nogoró, otóba nozaníyore nogoró, nozaníyore goró otóba nozaníyore nogoró, hár súrotor mazé añárar uore borabor. إن هذا إلا خلق الأولين. إن هذا, ziín e uottú añára gorí aiccí, iín, إن هذا, iín kessú noó, إلا خلق الأولين, mogor añárar bafdada ókkolor din. Uottú añára ziín goríyore aiccí, hulukor maána óilde ki din? Tóile إن هذا, ziín añára gorí aiccí, iín kessú noó, mogor añárar bafdada ókkolor dórmo din, hásolot, cíkka, taalim. Otóba إن هذا إلا خلق الأولين, e tuñí zedún nosíhot ókkol añáráre waaz nosíhot goijjó, iín kessú noó, mogor yar age hodún tuáñrar ambiya ókkol aiccé hoódde, e ítarar hodún adot hásolot ókkol endilla ham iín gorónnan. وما نحن بمعذبين, ar noó añára azab diya giyé dé er bútore. Zaráre azab diya giyé, azab diya giyé dé hér bútore añára noó. فكذبوه فأهلكناهم. فكذبوه. Tóile hu zomiror morja óilde ki, Húd aláihissalátu wassalám, koume Húde Húd aláihissalátu wassalámore takzib goijjé, inkar goijjé, no mane, فأهلكناهم. Toi yíanor sóbabe Allah subhánahu wa taala ítararé hálak gorí félaiyé. Ki loiyóre? بريح صرصر عاتية. بريح صرصر عاتية. Yani beci thánda boyar loiyóre. إن في ذلك لآية. E héndilla hálak gorónor mazé iborot asé baador maincólla. Zará baadottú aibó, e ítara uitarár dóilla burair mazé mubtala no tákibo. وما كان أكثرهم مؤمنين. Ar hítarar bútore beci issá iman anoiya no accíl. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. Allahu subhanahu wa ta'ala, وإن ربك, becók, وإن, ar becók, ربك, onor Rob, لهو, tahkik, takid, هو híba, العزيز, galeb, zobordost, Ar-Rahim, ar ki rahámot wala. Yián 8 nombor dorosor 4 nombor last clip, yiánor mazé lofzi torjumaré háre tabkar báiyainde buzé de cókol loiyóre gorí diya zaibo, incáallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض. Ar fú diya zaibo cíñgar mazé, toi zedún asmanor mazé ar zedún zominor mazé asé, íin beggún bihúñc óiyore fori zaibogói, yaáni mori zaibogói. إلا من شاء الله. Mogor Allaye zaré sa, zaré basa, íba no moribó. ثم نفخ فيه أخرى. Yárfore cíñgar mazé dusára mortoba fú diya zaibo. فإذا هم قيام ينظرون. Toi acanok beggún zinda ói uçíyore ikká ikká saibó, bilbilaibó, otoba entezar goríbo. Ítarallá Allar torfóttu ki hókum neeli aiyé dé yíanor. وأشرقت الأرض بنور ربها. Ar zomin nizor Robor adolor sobobe, adolor sáñte foór ói zaibói. ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء. Ar amalnama raká zaibó foittó zonor sámne, ar nobi ókkol ar dusára gowá ókkolore hádir gorá zaibó. وقضي بينهم بالحق. Ar ítarar dormiyanor mazé fáisala gorí diya zaibó hókkor sáñte. وهم لا يظلمون. Ar ítarare zulum gorá no zaibó zorra borabor. ووفيت كل نفس ما عملت. Ar furafuri diya zaibó foittó ekzonore ziín amol goijjé, íinor bodola. Amolor bodola foittó zonore furafuri diya zaibó. وهو أعلم بما يفعلون. Ar Allah bicí zanoiya uinore ziín ítara goré. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا. Ar omanúic zetará kufíri goijjé, ítararé dákka di diyóre beizzot gorí jahannamor uzu dai dai loiza zaibó. حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها. Yahá tok ke zettót ítara jahannamor hañsé foóñsibó, toi jahannamor dorazaré kúli diya zaibó. وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينصرونكم لقاء يومكم هذا. Ítararé hoibó de jahannamor házin doruwani, ki tuáñrar hañsé no aiyé né ki honó rosúl ókkol tuáñrar bútottún, ziíne telawot goré tuáñrar uore tuáñrar Robor ayat ókkol, ar tuáñraré dor laga e din ibár mulakatolla, din ibár mazé ailé tuáñrattú eçé kufíri gorí ailé endilla jahannamot za foribó diya. Dakka mari mari beizzot gorí loi zaibó de. Zodi tokowa ektiyar goró de óile jonnotot izzotor sáñte, izzot ehteram loi jonnotor uzu loi zaibó de. Iín tuáñraré no hoó né ki? قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. Toi ítara hoibó de, kiyólla no hoitó, mani kiyólla no hoitó hoiyé, ar lekin sábet ói giyé goi azabor hotá kafer ókkolor uore. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها. Hoó zaibó ítararé, tuáñra gólo jahannamor dorozat. Zeçé hámica tákiba. Hámica tákoiya. فبئس مثوى المتكبرين. Hondila bura thíkana tokobbor goróiya ókkolólla. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. Ar omanúic ókkol zetará basi Omanúic ókkol zetará taqwa ektiyar goré, ítarar Robor, ítararé jonnotor uzu dhai dhai izzot ehétaramor sáñte loiza zaibó. حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها. Yahá tok ke zettót ítara jonnotor hañsé foóñsibó, ze hálotor mazé jonnotor doroza agottí loti kúli diya óibo. Kúilla tákibo. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. Ar ítararé jonnotor dorwan házene hoibó de, salam tuáñrar uore. Tuáñra pakiza táko, bála táko. Dahél ó, gólo jonnotor mazé hámica táko ya, jonnotot gólodde ín tiaré neela no foribó. Hámica tákiba de éçe. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة، وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء. Ar jonnotot gólibo dé jonnotiwala ítara hoibó de, tamam taarif ó Allalla, zibáye nizor wadaré añárálla bóliyoré háñsa goijjé, fura goijjé, zindila wada goijjé, índila gorí daháiye. Ar zominor wares banai diyé, zominottú murad jonnot, jonnotor wares banai diyé. Añára jonnotor mazé kiyam goríyum, ei jonnotor mazé gór banaiyum, zaga banaiyum, zeçé sai, zindila sai, zennot mone hoó tákiyum, zennot mone hoó, zeçé mone hoó zaiyum. فنعم أجر العاملين. Hondila bála bodola amol goríya ókkololla. وترى الملائكة حافين من حول العرش. Allah formadde, tuñí dekíba fírista ókkolóre, fírista ókkolóre tuñí dekíba hálka bainda Arcór sairó dáhottún. Hálka baniyóre, gíriyoré, ki hoibó de? Fírista ókkole, يسبحون بحمد ربهم. Ítara nizor Robor hamdor sáñte tosbí goríbo. وقضي بينهم بالحق. Ar fáisala gorí diya zaibó ítarar dormiyanot hókkor sáñte. وقيل الحمد لله رب العالمين. Ar hoó zaibó tamam taarif ó Allalla, zibá tamam jahanore faloiya, tamam jahanor porwardigar faloiya. Allah zibá tamam jahanor malik ó, faloiya yó, hefazot goróiya yó, banoiya yó, Khalik ó. Eddúror mazé Sura Zumar céc ói giyói. Incáallah, sámnor dorosor mazé Sura Gafir cúru óibo.